Salah satu ciri yang paling menonjol dari burung elang adalah penglihatan mereka yang sangat tajam. Mata mereka memiliki lensa yang besar dan iris yang sangat dilatasi, memungkinkan mereka melihat dengan jelas pada jarak yang jauh. Mereka juga memiliki jumlah sel-sel kerucut yang tinggi di retina, memungkinkan mereka melihat warna dengan lebih baik dibandingkan dengan manusia. Penglihatan yang kuat ini memungkinkan elang untuk mendeteksi mangsa dari kejauhan dan mengejar mereka dengan kecepatan tinggi. Burung elang adalah kelompok burung pemangsa yang kuat dan terkenal karena penglihatan yang tajam dan keahlian dalam terbang. Mereka termasuk dalam famili Accipitridae dan ordo Falconiformes. Elang tersebar di seluruh dunia kecuali di Antarktika, dan terdapat berbagai spesies elang yang memiliki ciri-ciri dan perilaku yang sedikit berbeda-beda. Ukuran dan penampilan penglihatan tajam pemangsa unggul kehidupan bersoliter atau berpasangan perlindungan dan konservasi. Burung elang adalah pemangsa unggul yang memangsa hewan kecil hingga sedang. Mereka memakan berbagai mangsa, termasuk mamalia, burung, reptil, dan bahkan ikan, tergantung pada spesiesnya dan ketersediaan makanan di habitatnya. Elang biasanya menggunakan pendekatan yang terencana dan strategi berburu yang cerdas, seperti terbang tinggi di langit atau duduk diam di tempat yang strategis sebelum meluncurkan serangan mendadak. Beberapa spesies elang menghadapi ancaman terhadap populasi mereka karena perusakan habitat, perburuan ilegal, dan polusi lingkungan. Sebagai hasilnya, upaya konservasi dilakukan untuk melindungi elang dan lingkungan mereka. Banyak negara juga menganggap elang sebagai simbol nasional atau simbol kekuatan dan keberanian.
Elang biasanya memiliki ukuran yang besar dengan sayap yang lebar dan ekor yang panjang. Ukuran mereka bervariasi tergantung pada spesiesnya. Mulai dari elang yang relatif kecil dengan rentang sayap sekitar 1 meter, hingga elang yang jauh lebih besar dengan rentang sayap mencapai 2,5 meter. Burung elang umumnya memiliki bulu yang kuat dan tajam, dengan warna yang bervariasi seperti coklat, hitam, putih, dan abu-abu yang membantu mereka beradaptasi dengan lingkungan sekitar mereka.